Пистин чон хаска жанан малту дуб чутоб шитканангар. Часканан чылык унерин читик пин сахапча. Анангарда пистин чохта амда. Чыл аспар бзарга тып хыйга сөстер парлар. Прайпу сахсты чарыдып, Хакасиядага телбекшенер сохнан чылыгынан күрезин чылскан чонға көстіканар. Хайзында чылык уча, анангарда түрчедан агын хустыр айланарлар пазана көн көрленнер. Салғынық кибірді чыл пазында чонға алқысты сөстерінің правительство паза Виктор Зимин айланған. Ол позның алғызынды таңдағы үнге ізен істечедір бізге тұрғызылған пөгінеріні тұлдырырғы паза прайзіні амыр шутас жетірген. Аның сақыстарына үйде көлікінің арлысшылары қозылғынар. Марта әді шасқы басылшанызы. Прайны сұқчы, природы сұқчы, аңықыстар, паза кізілер. Аныңар бұ Анар бен өлігін бұрай қақай сөнді алықстау үшін бұна жылына қаз болызын, өр үшіртіңір балы барқаларынды, үшіртісары шақсы болызын бұна жылына. Шыл базы, бұрай шоның қақай сөнді үшітіп шыққан шоның кейбіріне кірпартан мұнды, жүршісіз аймақ басқай шон мұнды қадып сөнді қады өлігін тұтпашы. Пайрымға тезен республиканың прайда айма горықтары чылысқанар. Ұрықы паза чақынғы алжылар асқынақ болбанар оқ. Аның арда пістің хлипісті паза кибірлер пісті чарт берірге, прай оңдайлар болғанар. Хайзен тадар ебдегі әзекізлер алжыларына астамықна сыйлып тұрсты көз тұрғанар. Пістің чон ол чозы қатектіңіне тұдын менде. Чыл паза алынды болғаны сөбірі ибін арғылып, чыл парған чобығыларын хары чалама палғып, аны үртерге кемнінче. Үйгінің чаламалар тезін аққазыңы палғып, чир чаянырдан амыр қазық паза пейік қонық сұрыпча. Көр қайының чебіргі бір чебіргі кі күнерінде дек, харазын күн өркізінің тегіне шеткенде, артылчатқан чобығылары иргі чылды қалып, на чылға, на тынысты керче.